E le mawhai o na ngalo ia te au. Le sao noanga le to ina matua e ngata ai to ina. Tua ngā ta matua ia e mana o mia e sa moa tūtou tas. Tau tala i le sao, tau tala i le ami o tonu, tau tala i le filemu, ia manuia tangata uma, e langu ta sia tangata uma. E le ai seisi e sii ai whaasawali seisi tua olo na whaleanga fulu i ai le motu o i o le Palestine o le Senate. O le whainga malo tuile manua. Lali tala tua olo. Tuilaepa. Ana ua e filemu. Wa leva on the filemu le atunu'u. Do you see how much respect the Tuilaepa has for this old man? Has for Tuilaepa. To say that. But the problem is, Tuilaepa cannot find peace. Na te le mawhai o na saili se filemu I lona loto. Na te le mawhai o na whātupu se filemu I lona loto. Ma mawhau I ona tausanga. Ua tau afiafi ma lata ina ngā ifo o na whaiva. O le teimi le nei wa leva o na maea. Le ula sa ia soi ia so uma, ma haso uma. Ona la lafo le I tuatau au o seisi taitai, na ia ta pena. Ala le me le wawa ai atu iei le atunu'u. O le sifi o whaleanga mea. Tala sa o le tala da le avatu. Wa le filemu wa I le toina. And he will never find peace. Aisea, se le mea lai fai. Se le awala o lo o momoli ai. Nona finangalo. Mana tuatu lepa. Ele ai seisi e poto masiri atu ia te ia. Ai leo le finangalo le nao le atua. Ana poto, masiri atu. E o mai le teimi le nei, o la lava e se e le maasa lafa, Tuilaepa, matai tai le atunu'u. Ai o le atua e tā pena, leisi tangata. E sila fia fo'i e le atua, wa tuu mata manga, ma ua iai le limitation, o le soifua au auna ma le soifua tutua. Awa, o le mea sili o na whainga tā o na talia ina e Tuilaepa. Le fwin sau noa lava iai a tuaolo. Lau ma tua whalongo longo le le iai. Le la unga tuaolo. I le taibia te manu ma lo ai Tuilaepa. Tā pena e matua I fia. Be grateful when you are victorious. Ai te loa e te lei tā pena. E te tali ina. Te to I lalo ma se whaia ina. Ma se malolo. A me il whamai tuaolo. Eo e te tā pena fo I tali le manu malo. Ai ia matua sili atu o la e tā pena e talia ina. Lau whaia ina. Ma lau pala ai, wa ata ulu whaia ina yo. I tuila manu o pala ai. Ana ua e loa talia ina le mea le nā. Wa leva o na maua lau filemu. Ai o te loa fo ia tā pena I le tua, isi ta ngata la tau te whatupu ina le filemu. E ti nei ai. Ma tafi e sea mea le anga o lo whaia e ista ngata ia. Ai o tau te sila samo. O ai o mawhatia I nei mea. E mawhatia le atunu'u atoa. Ai sea. Langa o winga la ia. E so solo whaafi atu.
e whaoloa taua i la ngona o tangata. Ona toa ai lea o ngā ruenga whesoasoani e le malo. Ma le manuia e tatau na lilingi atu. There are no more delays. Le to iai se toa. Le to iai se tau whaatalitari se tau wō le whaamasinong. A lea lava e whai. Lea lava e whai. Ia. Tal tonu i lau tala le nā. Le o mana o fu i e toi. Tau ma whai e apili. E a le tūlanga. O le whaamasinong na whai e talasa ua whaamamai. La auli. Li o. Pule ai. Ia manai whaasalanga. Mo si vaenga i o lise whapea fo i ia. E a stamo Samuelu masiona tolu. Nal mela o tulai mai. Whatonu mai i ele loia sili, le matanga aluenga le leo, whapena fo i le matanga aluenga o whaamsinonga. This is just a waste of time, and we request that a strike-out motion should be applied, and filed the strikeout motion straight away. Ato I whafo. I rau toi manatu iai le he vaenga o leo leo. E toi suasuaina o la tau ia na au maia mōrianga. Silsila le lei iai. La toi suasue le matanga aluenga sa sili o na tau leanga ina. I le taimi o le suasuenga a toa lea. It was only about the conspiracy to fabricate evidence. And what evidence did the police themselves produce? Nothing. And that's why the case ended up with this decision by Judge Talasa Ato. Lea foi la o tau mawhai lava e soli le tulafono. The stat of limitation. O le teimi whaatulanga ina e whaatanga ai o na whaila loni a pili ua pasi le teimi la le isi mea. Once the statute of limitation has been looked, then cancel the whole court case. Tau na ato I whafo. Ato I whafo ma le tangi lea. Le mai e whasoli tu la fono. Unconstitutional. Le lea tofia ino I la tau e vea. Ma tei fono whawai ono I la tau o whaipule. O tau. Na o tau laki le whainga whawai mua o le lua awhi lusfutas. Tingao no tau whi ei e whaaleanga ma wha se ma whauwhaunga o tangata mi miloloto o tangata e winga le poloketi e le tupu e le se tupe e tala pepelo la uri. Ai na iai pēr le whaatu o tuanga. Ma tau ma whai pēr fō ala mea. Ma au mai o tau e a mata i le poloketi o tau o whai pule. E vea o tau o komeki ma teitei whanu. Ai wan wai. Le whaatino ina le poloketi ma le whaalonga o tupea. O whaasea pēr. Ma whauringa mai e tau ma whai pēr. E whaaleanga le poloketi. O le whainga palota whaatope fo I mai loa sui whainga whawai le malo. And this has nothing to do with the Constitution of Samoa. Le ai ma se mea fia I le tulafono au tū ma le tulafono whawai. Tulafono papa o Samoa. Mea ia. These are conventions, protocols, and policies o mea whaawai ia I o ngā ruenga le malo le o tū mai nei. Whanongo le puota ringa. Io e. Le ai se mea o sori ai le whaawai bautu o le atunu'u. Nothing. Nothing to do with the Constitution of Samoa. The highest law of the land.
Ale o tō o mai e nini mai le wha vai o le atunu'u i le mea ale whainga malo. This is a state convention, a state protocol, a state guideline, a state policy. Ola iei. Tau a mai foi la iei leo kango lau aku. Le nge o kou whee ma kou ki nganga o kou a levon kou kongol parmenge. A le a kou ki o mai ama, mai ni ma tā upu sili o na māta ngā. Ma toa lia ai, wha amrianga li lingi atu o ploketi le atunu. Male malo. O le sifi o leo whai mea varea. Tātou o le malo longa fo i mai.